Achonthang date 19 to, ya, achonthang 27 vāshungda, ithumwui legacy senior pastor na thānlaga, Madam Atonphi Vashum, ithumwui mission coordinator, kala i khaung chiwui reports teomeikha da hāngngaiya. Khare sāda HIV positive spiritual retreat for special women da ithumna ming phoklaga retreat ungsāmi china. Hiwui alungli matailāk eina ishiwui senior pastor kha, chieina ishiwui outreach missionary Pastor Basanta, ithumna chili Varewui tui matuimiya. Athum hili 58 shikha rāzang china, Chandel District wui eina, Ukhrul District wui eina, Tamenglong District wui eina, kala Senapati, kala Imphal, phangā district wui eina rāzanglaga 58 bingna participate rāsāmi china. Hiwui kashok kazang hi ma church na ngashunda khalei ithumwui Hormila, HIV positive, a khalatta kazā mamānlaga ithumwui outreach missionary sāda khalei, ana katongali ngashun ngashun vālaga hiwui program hili rākazangna. Hiwui alung hili ina iwui personal observation kala iwui phap katā chi, thāda athum khalatta hi athum mang da ngachak kyang eina social stigma leilaga, ning suitālāk eina pamda khaleiya mi kachungkha leilumo chi hi kachungkha thāda phaningkhui. Athum rālaga, aya, achākum thāda zingkum khani kathum rākahaibingva athum kaikhana hithāda share sāi. Ara ithum thāda hikathā apam hili rākazip haokida marak marakliva i HIV positive kazāda lei kaji ning kateo chila malai haowa kajipa chi hāngshokda khaleina. Kala kaikhava chili rāzangda khaleibingna hāngda, iva imang meida phaningsā china, thāda ning teolāk eina pamsā china. Nathumwui tui chila akhana Varewui tui chi khamataiyana, kha thāda khamataipava athum mangla rākazip atam tharan, o ala hithāda iwui thāda, o ili langmeida, o iwui khangarai thāda kazālaga pamda leilumo kajipa chi akha eina akha fellowship rākhalei atam tharan kachungkha ningli thāda perspective kathar akha miya kajipa chi kachungkhana share sāko. Kala hiwui alung hili kachambing mang maningla katharbingla rāzanglaga athumna kaikhana kahāng. Thāda ina phaning kasā chi ngatei hāng eina phaningsai kajipava locality, athumna pamda khalei colony bingna, society bingna yangda khalei mikyan eina, thāda mashok khaleng chiwui eina thāda namphu eina convince sālaga hokharā atam tharan chili rāzang kahai atam tharan ngatei hānga, ina phaning kasā chi eina ngatei hānga kajipa chi kachungkha ningkashiwui ishi church hili phongkashok kathei kachungkha samphangko. Ithumwui khamataiyapava Varivarana nathumli leishiya, care sāya kajiwui azak sālaga ma Varivarawui tui seihā chi khamataiyana kala ithumna azak theikapai eina ari kateokha lomi. Kala seinu, Amulwui half kg ya, chikathā lomi, laga towel nao, avava thāda mi, aja pali ithumwui leikashi senior pastor, ya, Prev Ojāni Pyarinala, chuni chi athumwui vang avava lomilaga, athumna samphangda khalei thāda ojāna hili rāhāngda khalei chi iya thāda, ajana first time vātheihaoda, ningyāng kazang chi. Samphangda khaleiwui ringkaphā, sāmida khaleiwui thāda ningshi chān kathei chi, thāda theilāka kaji hāngluishitngaiya. Thāda hikathā, thāda ministry sāda khalei hiva, iwui vangla thāda sokhami kachungkha samphangko, ina phaningda khalei iwui, thāda nganaili leida khalei mangli phaninglaga athum chikathāwui vang kaji phaningkhavā hi, thāda limit sālāk eina pamsai, ajali mik rākhangasak kachungkha samphangngasaka kajipa chi hāngngai. Mission conference hili, ithumwui senior pastor kha, kala Reverend Aphang, Imphalli pamda khaleiya pastor kala Atonphi athumna matuimiya, ila session akha ojāna privilege mida matuikakhui samphanga. Ithumwui outreach missionary hi 17 na, 17 wui ngachaili 13 chi Imphalli base sālaga ministry sāda khaleina. Chieina athum mang maningla, athumwui shimkhurbinglila horālāk china. Laga athumwui church elders binglila kaikhava yang, kala thāda members bingla horālaga chili pisanglaga around 45 shikhava chili rāpisang china. Kha thāda chiwui arui Pastor Basanta United Baptist Church wui members bing katonga seba kasā mang maningla, chiwui paokaphā chila rānganākhuilaga, thāda ringphālāk eina kupkasang samphanga. Achikumwui thāda ringphālāk kahai akhapa chiva nganailāk eina ithum discussion hour la khuikālaga, athumwui thāda challenges kala athumlila ithumna katom kapai chila senior pastor na thānlaga ithum apong kachungkha eina ngashunli thāda open sālāk eina hāngshok hāngzang sālaga, kachangkhat meaningful discussion la kasāla samphanga. Kala mission athumna sāda khalei chiwui alung chili ajala mi phangā baptism Ojā Khararna khuimi china yang. Thāda kum kachida sāda khalei hi kathar member rāzangda khalei hi ithum samphangchinga, chieina ithum Varivarali ningshisa kajipa chi hāngngai. Kala chi kupchamhailaga 23rd ngayā kuphailaga ngathor 24 wui eina Tangkhul Missionary Network da Leingangchingli arui Mount Horeb li, chili 24 to 27 wui vang eina Ojā Kharar, i kala Aworsemna hiva-kui eina unglaga ishi kathum kazanga. Chiwui main speaker hiva ishi senior pastor na sāpapam china. Missionaries ayarwui, ayarli pamzatda khalei katonga chi thāda maungrarmana, kathālala ungkashap chi unglaga, chili matailāk eina mi 52na participate rāsāya. Ina kasaiga machuklaga body sponsor sāda khalei, or ayarwui eina sāda khalei, or local church kaikhana sāda khalei kachiva leiya kha, ithumna interact kasā atam tharan aja senior pastor na thānlaga, thāda sāda khalei hi khangateila sāda samphang papamma, theikakhuila samphang papamma. Achonthang missionary conference li khaung atam tharan ina khamachut akhapa chiva, thāda Meitei tampakli leida khaleibing hili reach out kasā mang maningla, ojāna tamchitheida khalei, train sāda khalei hiva thāda leadership hila darkar sāi kaji phap katāwui lungli, Meitei tampakli leadership hi darkar sāi kaji hi, chiwui seihā eina mathālāk eina tamchitheilākda leiya. Groom la mathālāk eina thuikahai atamli ina samphangkakhui eina aja ungkathei zingkum khani kathumwui thili ungkathei chiwui khangateila theithei papamda lei athumwui alungli lei yang. Kha ina compare sāda khalei pava, Tangkhul Missionary Network chili rāda khaleibing kachungkhali interact kasā atam tharanliva, i ojā ithum hi chiwui eina kakāna kaji kahāng atam tharan athumnala thāda kakahao kachungkha phongshoka. Athumli chikathā mangavāmana, thāda marakhali thāda phone eina ngashunkhuiakha ngashunhaira, kaikhava thangkhawui thāda excursion kathāda, chānjam sāda Assam li sāhaira jiakhava Assam li thāda yaovālaga marakhali thāda visit sākhami. Thangkhawui, chi maningakha khangatei thāda special sālāk eina kum kachida intentionally train sākhami, encourage sākhami kaji maleimana kajipa chi kachungkhana thāda phongshokda khaleina. Thāda ina hāngda khalei katonga hiwui alungli, atam mavākapai kachungla leiphuko, kathālala thāda ina iwui shitkasang kala iwui phap katāwui alungliva ithumna sāda khalei kachangkhat Varivarana burden sangmilaga, senior pastor na thānlaga board bing, council bing, church members bing ithum katongana sāda khalei kakhalat leilākda lei kaji kachungkha shānkhui. Chieina aja hikathā khamathā atam hitharan hili Varivarali rimeithuida ningshiya kala hili sharuk khuimida khalei, seihā sak eina, moral support eina kala financially kala kachichāwui skill khuishoklaga hiwui events wui vangda nathumna chishotmi kahai katonga chiwui vang nathum katongali ningshiko, Varivarana mataimida somiranu, ningshiya.